Yes na. Pagkaon na gila. Oh, pagkaon. Is it okay for me to put it here? This one? Yeah, Celebrate sure. sa kuan birthday. Ito yung mga pagkain wala. That's my fish. Oo naman. Same lang yan. I-fry ko lang siya dito. Salad no, salad. May kuan. Paella, paella. Ito Brisky. brisky. No, I brisky. have gravy. Ito kuan to. That's cornbread. Yeah. Black spaghetti. Black spaghetti no? Black spaghetti. No, no. Ito, kutsara, gold kutsara. Pinda. Okay. Different. Alam, wala. Imbes unahon akong kaon ba? Wala. Napay mga dessert dito. Kasi ganyan kita sudan daw dito. No. Macaroni. Ang pinaka number 1 ito. Ito number 1. Oh. No, Jacob Jacob yun. Nak. Nagkukunan. Kana yan. There we go. No. Kana, you want it? Huh? Hot. I mean hot naman, warm nak.